việc là chúng ta sẽ cần làm gì và nhìn nhận như thế nào về những thông tin trên mạng hiện nay liên quan tới virus và cái tình hình khủng hoảng trong mọi lĩnh vực. Очень много информации в интернете. Да, это непросто. Но я бы хотел сказать так, что, скажем, 80% информации в интернете, они направлены или на запугивание людей, или на то, что вот, ну все, конец света настал. То есть на неположительные эмоции, то есть на страх, чтобы люди боялись и так далее. Я считаю, что это неправильно. Rất là nhiều thông tin mà chúng ta có thể gặp được mà trong thời gian vừa qua, có những cái điều mà nó gây chúng ta có những cái mối lo lắng nhất định, thì tôi cho rằng là những cái thông tin đấy thì không thật sự là chính xác. Кроме того, естественно, стараются там о разных заговорах говорить и прочие дела. Вы знаете, я бы на это, ну как бы на это надо смотреть с моей точки зрения. Я рекомендую, я так делаю, и кому это подходит, я рекомендую. На это надо смотреть как на представление, которое идет где-то на сцене. И вы смотрите, то что-то вам нравится, что-то не нравится. Не сопереживайте, не бойтесь, не пугайтесь. Живите своей жизнью, но присматривайтесь, о чем на сцене говорят. Của tôi về cái vấn đề này thì các bạn có thể tôi sẽ chia sẻ với các bạn về quan điểm đấy, tức là cần nhìn nhận những cái việc nó xảy ra như là ở trên một cái màn ảnh, một cái vở diễn, thì các bạn không nên lo lắng xem là những cái thông tin đấy, không nên quá lo lắng về việc đó, hãy cứ sống bình thường và nhìn nhận mọi thứ một cách thoải mái, đón xem những cái gì mà nó diễn ra ở trên cái màn ảnh đó. У меня есть родственник один, он время от времени мне звонит. То он звонит, что-то где-то увидит, услышит, он говорит, все, ты разве не знаешь, что все, вот завтра уже будет конец всего, я не знаю, что делать, что мне с собой взять. Я говорю, куда ты с собой будешь брать, что делать, зачем? То есть человек концентрируется на какой-то узкой информации, и все, и у него конец света. Или наоборот. Chia sẻ với các bạn thì thời gian gần đây thì tôi có một người họ hàng, thì cái người này thì liên tục gọi điện cho tôi với những cái câu chuyện như là sắp tới tận thế rồi, mọi thứ sắp kết thúc hết rồi. Thì tôi có trả lời lại là thế thì cậu làm được cái gì? Tại vì một con người khi mà họ nhận được những cái nguồn thông tin hạn hẹp thì họ đưa ra những cái nhìn nhận nó không hoàn toàn, không toàn diện. Только могу посоветовать следовать мудрости, высказанной, скорее всего, так и было, Соломоном, царем Соломоном. И это пройдет. Понимаете? И это тоже пройдет. То, что было в Персне написано. Я рекомендую этим руководствоваться. Ел. Và có một câu nói của một cái nhà triết gia nổi tiếng là ông Solomon, thì đã có nói là cái điều này thì nó cũng sẽ diễn ra trôi qua thôi. Nên là đấy là một cái triết lý mà chúng ta có thể sử dụng trong cái tình hình diễn biến như hiện nay. Mọi thứ sẽ diễn ra trải qua thôi. Я на этом не буду больше философствовать, тут можно целый вебинар провести, только говорить по первому вопросу. Это моя установка, и будьте добры, пожалуйста, скажем так, не поддавайтесь слухам и страхам. Это самое главное. А поддавайтесь больше любви и спокойствию. Xin phép không nên đi sâu vào thêm cái câu hỏi này nữa, tại vì thực ra vấn đề là tóm lại các bạn không nên đừng quá lo lắng, đừng sợ vì những cái lời đồn nó thất thiệt như vậy. Không có gì phải lo lắng như vậy cả. По второму вопросу, ну, ходят разные слухи по срокам проекта, есть бизнес-план, да, там тоже есть сроки. Мы об этих сроках тоже с вами говорили, что есть оптимистичный сценарий, есть пессимистичный. К сожалению, мы сейчас в коридоре пессимистичного сценария бизнес-плана,
Но самое интересное то, что мы его перевыполняем, понимаете? Вот что важно. Хео. Vấn đề thứ hai mà chúng ta có thể nhắc tới, tức là gần đây thì có những cái tin đồn khác nhau về các thời hạn thực hiện của dự án, về kế hoạch kinh doanh. Thì như chúng ta đã nói trong các webinar trước thì chúng ta có những kế hoạch kinh doanh liên quan tới kịch bản tích cực và kịch bản tiêu cực. Thì hiện nay thì chúng ta đang ở mấp mé ở bên cái phía là của kịch bản tiêu cực. Và điều quan trọng là dù tiêu cực như vậy nhưng mà chúng ta vẫn đang tiến hành, vẫn đang thực hiện mọi thứ. Đấy là cái điều mà quan trọng nhất. Здесь я могу сказать только одно, руководствуясь мудростью инженерной мысли и тому, чему меня в университете учили. Я очень просто, ну, исхожу из логики и последовательности, графической последовательности. Мы с опаздыванием идем где-то примерно 2,5-3 года. По всем там параметрам это уже объяснялось, я не буду повторяться. Должен был закончиться проект в 2018 году по бизнес-плану. Прибавьте 3 года. Какой год вы получите? 2021. Вот я и планирую, что по моим представлениям, что в целом проект будет подходить к финишу, 15-й этап, в 2021 году. Как, в какой стадии, насколько? Мы немножко об этом еще сегодня поговорим. Và một cách rất đơn giản thì từ logic, từ suy nghĩ mà chúng ta đã có nói từ trước đây thì nghĩa là theo kế hoạch trước là từ năm 2018 là đâu. Не слышно, я вас не слышу. Я думаю, что и другие вас не слышат. Алло, алло. Phải thực hiện xong. Сейчас вас слышно немножко, да? Да, немножечко с задержкой. Да, немножечко с задержкой. Простите, люди слышали вас или нет? Пускай. А, идет. Раньше Solar Dark Knight. Có nghe thấy rõ không ạ? Xin các bạn cho phản hồi lại đánh dấu cộng vào chat xem là có được nghe rõ không ạ. Vâng, xin lỗi các bạn, là tôi sẽ chúng ta sẽ tiếp tục tiếp. Я на всякий случай выключил камеру, чтобы меньше энергии тратилось. Значит, смотрите, дорогие друзья, что здесь очень важно. Это всем знакомая таблица. Важно здесь, что я хотел отметить. Мы находимся с вами на 14 этапе. Вот 14 этап здесь. Остался 14 завершить 15. До сих пор, с самого начала, был этап, или, скажем так, этапы, которые были направлены на демонстрацию технологии, то есть ее сертификацию, демонстрацию, что она состоятельная, что она может действовать. Хео. Và sau giai đoạn phát triển của chúng ta thì hiện nay chúng ta đang ở giai đoạn 14, chỉ còn thêm giai đoạn thứ 15 nữa thôi thì ngay từ đầu cái các cái công việc còn lại của chúng ta ở các hai giai đoạn này là liên quan tới việc thực hiện trình diễn và chứng nhận công nghệ để cho thấy là toàn bộ cái hệ thống của chúng ta nó hoạt động thật được. Но нам интересно не столько демонстрация, сколько реальная эксплуатация. То есть от эксплуатации зависит получение нашей выгоды. Поэтому сейчас мы переходим на фазу именно
на этапы, которые настроены уже на эксплуатацию, 14-15 этап. И я сейчас поясню, почему и с чем это связано. То есть мы переходим на эксплуатацию, от демонстрации к эксплуатации. Кео. Và cái điều quan trọng ở hai giai đoạn này đó không chỉ riêng là liên quan tới việc trình diễn đâu các bạn, còn liên quan tới việc thực hiện khai thác vận hành nữa. Chính từ cái việc khai thác vận hành này nó sẽ đem lại lợi nhuận cho chúng ta. Và chúng ta đang dần dần chuyển sang các cái công việc liên quan tới việc đó. Bây giờ thì chúng tôi sẽ nói chi tiết thêm về việc này. В чем это выражается и что сейчас самое важное? Самое важное сейчас то, чтобы передать и начинать представлять серийное производство, серийные серии. Не испытательные, а именно серийные. Что мы имеем? Мы имеем с вами абсолютно хорошие технологические и технические показатели. Хио. Và điều quan trọng nhất ở đây là cần phải tiến ra được cái sự sản xuất hàng loạt, không chỉ riêng là như cái việc sản xuất hàng loạt nó sẽ khác hơn nhiều so với cái việc là sản xuất thử nghiệm thôi. Và để đạt được cái điều đó, chúng ta có những cái lợi thế rất là lớn. Đấy, các cái chỉ tiêu về kỹ thuật của chúng ta rất là tốt. Чтобы достичь такого уровня 50 400 пассажиров в час, нужно, скажем так, достаточно четкую трассу. И это можно сделать им большим количеством юникаров и юнибусов, но для того, чтобы эффективно работать, нужны много пассажиров, от 100 и более пассажиров составы. И поэтому сейчас это очень важное направление, и я скажу почему. Một trong những cái chỉ số của chúng ta là liên quan tới khả năng chuyên chở. Thì với cái khả năng chuyên chở là 50.400 hành khách một giờ, thì đó là khá là phù hợp để cho các cái mục tiêu phát triển vận tải công cộng. Дело в том, что наша технология, она бесспорна, и это доказывать не надо, что она, кроме всего прочего, вот Skyway, Skyway технология Skyway или струнного транспорта, и здесь все остальные, они, скажем, по капитальным затратам на 1 километр Skyway ниже 10 миллионов. Все по 10 миллионов, это наши как бы возможные, ну, сравнимые, это автомобильный транспорт, трамвай. Это канатная дорога, это железная дорога. Это те, с кем мы можем как бы сравниваться более-менее близко. Но по многим параметрам мы их, ну, как бы превышаем, не по многим, практически по всем параметрам. Это наше преимущество. Но нам надо еще и подготовиться к эксплуатации. Bạn có thể thấy cái việc sánh vận tải Skyway so với các vận tải khác thì các bạn có thể thấy là cái đầu tiên mà chúng ta có thể nhìn thấy lợi thế lớn nhất tức là về giá thành. Thế hầu hết các ô trên 1 km về Skyway thì nó thấp hơn nhiều. Và đặc biệt là với vận tải ô tô, vận tải tàu điện mặt đất hay là đường cáp treo, đường xí, tất cả những thứ đó thì chúng ta đều có những cái lợi thế, các cái chỉ số lớn hơn hẳn so với những tốt hơn hẳn so với những cái loại hình như vậy. Nhưng mà điều quan trọng không chỉ riêng ở những cái lợi thế đó, chúng ta còn phải bổ sung thêm để đưa nó ra khai thác vận hành thực tế. Следующее преимущество тоже явное. Смотрите, если все виды транспорта от канатной дороги, трамвай, то, о которых я говорил, автобус, монорельс и так далее, они, их скорость
до 40 км в средняя скорость в час, то у нашего транспорта до 80. Это средняя скорость при максимальной 150. И это очень важно. Khi mà so sánh về tốc độ di chuyển của các loại hình vận tải thì chúng ta càng thấy rõ hơn cái ưu thế của mình. Ví dụ như là đối với xe buýt hay là tàu đường ray đơn thì cái tốc độ tối đa của nó không quá 40 km/h. Nhưng mà trong khi đó, xin lỗi các bạn, tốc độ trung bình không quá 40 km/h. Nhưng mà trong đó đối với Skyway thì vận tải đô thị của chúng ta tốc độ trung bình có thể tới 80 km/h. Và tốc độ tối đa đạt tới 150 km/h. Которое вчера было с Анатолием Эдуардовичем Яницким, он очень четко обозначил, что конструкторское бюро, компания уже разработала и доводит до эксплуатационной готовности пятое, господа, коллеги, пятое поколение подвижного состава и конструкции эстакады и рельса. Пятое поколение. И это уже эксплуатационное поколение. Và gần đây thì qua cuộc trò chuyện với Anatoly Nitsky thì ông Anatoly Nitsky đã đưa ra thông tin một cách rõ ràng rằng là các ban thiết kế, đội ngũ thiết kế của chúng ta thì đã đưa phát triển và đưa vào được thế hệ thứ 5 đối với các thành phần di chuyển, kết cấu cầu vượt vận tải và đường ray. Thì đấy là thế hệ thứ 5 của đã được đưa vào khai thác vận hành thực tế. Сейчас я остановился на этом слайде, где, значит, проект на 14 этапе, что важно значит учитывать в развитии. Очень важно сегодня, что, как я повторяюсь, в процессе реализации проекта разработано уже 5 поколений или 5-е поколение. И это подвижной состав, конструкция рельса и конструкция эстакады. И вопрос в том, что переход осуществлен и требуется переход. Его надо делать. И он спроектирован, но его надо реально сделать трассу. Я сейчас буду объяснять. Сделать трассу и сделать все испытания уже как эксплуатационного. Но для этого нужно еще поработать. Кео. Trong giai đoạn hiện tại thì chúng ta được biết là dự án đã phát triển tới thế hệ thứ 5 đối với các loại phương tiện di chuyển, kết cấu ray, kết cấu cầu vượt vận tải. Thì hiện nay thì chúng ta cần Раз. Алло. Алло, слышно меня или нет? Меня слышно. А Хео где у нас? Сейчас будем ждать немножко, подождем, его подключат. Подключится он сам.
Что у вас там? Входите? Да, я попытаюсь. Зашел. Давай. Vladimír, čeho by mohol dělat ten vod? Tak. Otahuju rožetku časem. No, вот сейчас Хео подключается, я с ним связался по скайпу. А, окей. Он уже подключился. Хео? Как вам слышно? Хорошо слышно сейчас, да. Продолжаем. Да, извиняюсь. Я повторю, значит. Xin lỗi các bạn có nghe rõ không ạ? Можно мне немножко говорить теперь? Да, давайте. Значит, я повторю, что очень важно, дорогие друзья, для того, чтобы продолжить сейчас, перейти от именно от эксплуатационного, от демонстрационного к эксплуатационному транспорту. И это в первую очередь для двух именно транспортных средств. Это первое, это юнибус или система тяжелых юнибусов. И второе, это система юниконтов для перевозки контейнерных, грузовых перевозок. Chúng tôi xin nhắc lại một số thông tin vừa nói qua. Điều rất quan trọng hiện nay là chúng ta cần phải đưa được các loại hình vận tải từ giai đoạn thử nghiệm trình diễn sang khai thác vận hành thực tế. Chủ yếu trước tiên là đặt ưu tiên đối với hai loại phương tiện vận tải. Thứ nhất là Unibus hạng nặng và thứ hai là Unicon vận tải các container hàng hóa. Уже эксплуатационную версию подвижного состава, то есть вагонов, раз и два, и тут целая серия. Второе, конструкцию рельса и конструкцию эстакады. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị các cái loại phương tiện vận tải như vậy để sao cho nó đưa việc sang khai thác vận hành thực tế, phiên bản không chỉ là phiên bản thử nghiệm mà là phiên bản thể khai thác vận hành thực tế đối với các cái toa phương tiện vận tải cũng như là cầu vượt vận tải đường ray. Дело в том, что для тяжелых составов уже нужно пятое поколение, как я уже говорил, пятое поколение конструкции рельса. Казалось бы, она конструкция какая есть, но ведь в этой головке в одной и в другой 1000 вольт напряжения. Они между собой должны быть соответствующие соединены и изолированы. Кроме того, они должны быть изолированы от эстакады. И это очень важно. Плюс нельзя, чтобы напряжение попадало на именно на
эти самые на тросы, которые являются соединены между анкерными опорами. Это все система. И чем тяжелее состав, тем важнее эти все вопросы решить. Это сейчас очень важно. То есть нужно создать полный комплекс, который соответствует эксплуатационным возможностям городского транспорта и грузового. Và như chúng ta đã nói đến, tức là thế hệ thứ 5 của các hệ thống vận tải đã được xây dựng, phát triển. Và có thể nói nhìn trên hình này thì chúng ta có thể nói sơ qua về cái kết cấu của cái đường dây đó. Thì các bạn chú ý là ở đây có những cái điện áp rất lớn, nó đi được giữa các cái mặt này, và điện áp tới 1000V. Và điều một trong những cái khó khăn về mặt kỹ thuật đấy là chúng ta cần phải làm sao để cho cái điện áp đấy nó được cách ly, nó không gây rò rỉ điện vào các đường cáp nối giữa các trụ chính, cũng như là giữa hai phía hai cái mặt đỉnh dây này cũng không được cách điện, phải cách điện hoàn toàn với nhau và cách điện đối với cả cầu vượt vận tải. Như vậy thì đối với hệ thống vận tải mà cái sức chở các hạng vận tải càng nặng thì cái các cái vấn đề kỹ thuật liên quan thì càng khó khăn để mà có thể xử lý giải quyết được. Vì thế điều quan trọng hiện nay của chúng ta là sẽ cần phải đưa tạo ra một cái tổ hợp hoàn chỉnh toàn diện có thể có khả năng vận hành thực tế. Đối với những cái tổ hợp này thì trước tiên là chúng ta sẽ ưu tiên cho vận tải đô thị và vận tải hàng hóa. Иными словами, нужно для того, чтобы тяжелый состав с Юниконтом и тяжелый состав со 100 пассажирами и более мог бы работать в эксплуатационном режиме, нужно трассу в 2,5 километра. В Минске, в Мариной Горке, самая длинная трасса 940 метров. Не хватает. Следовательно, сейчас начато строительство в Объединенных Арабских Эмиратах такой трассы, и подготовка возможностей сделать трассу длиннее и в Мариной Горке. То есть это сейчас очень важные вопросы. И это дополнительные расходы. Потому что эти трассы навесной и подвесной тяжелого транспорта от 50 тонн и подвесной на полужесткой рельсе, это на эстакаде или на подвесном варианте, вернее на подвесном, извиняюсь, а это на полужесткой рельсе подвесной. И это надо делать. То есть две трассы по 2,5 километра, которые бы соответствовали всем эксплуатационным требованиям. И когда клиент приходит, ему можно было сказать, что вот здесь вариант, который готов к серийному производству. Разница как раз именно готовность к серийному. Tiếp theo thì các bạn có thể thấy là các cái thành phần di chuyển cần phải hoạt động ổn định. Để mà hoạt động ổn định được như thế thì chúng ta sẽ cần những cái tuyến đường nó dài khoảng cỡ 2,5 km. Trong khi hiện nay cái tuyến đường dài nhất ở Eco Technopark ở Belarus thì chỉ có 900 mét thôi. Vì thế nên là chúng ta cần phải xây dựng thêm cho những cái tuyến đường mới này tại UAE. Thì đây cũng như là việc chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị để xây dựng kéo dài những cái tuyến đường đang hiện có ở Eco Technopark. Và tất cả những điều này thì nó sẽ đòi hỏi cần phải bỏ thêm các cái nguồn vốn đầu tư vào để sao mà xây dựng ít nhất là hai tuyến đường dài 2,5 km dạng đi trên dây hoặc là dạng treo đối với các loại hình vận tải hàng nặng khoảng độ 50 tấn. Thứ hai là tuyến đường dành cho cái loại vận tải bán cứng, đường dạng treo ấy ạ. Như vậy thì chúng ta cần phải có ít nhất là hai cái tuyến đường đấy, nó đảm bảo các yêu cầu kỹ thuật cho khai thác vận hành thực tế, để sao cho khi mà khách hàng tới thì họ có thể nhìn thấy được đây là những tất cả những cái gì mà chúng ta đề xuất nó đều hoạt động được thực tế. Đấy là một cái điều rất là quan trọng, là một cái điều mà giúp thuyết phục
hàng khách hàng của chúng ta một cách tuyệt vời nhất. Таким образом, если сказать в общем, нужны трассы, потому что здесь, как я уже говорил, в Мариной горке самая длинная трасса отсюда до сюда, это 940 метров, нужно ее удлинять. Этим тоже занимаются, но это займет времени. Поэтому сейчас компания сосредоточилась именно в Объединенных Арабских Эмиратах, где в инновационном центре строится, уже начато строительство 2,5-километровой навесной, то есть обоих трасс, о которых я здесь выше говорил. Và giữa hai những cái phương án lựa chọn, ví dụ như là xây dựng ở Marina Gorka kéo dài cái tuyến đường 900 mét kia ra, thì nó cũng sẽ tốn thêm một khoảng thời gian nhất định. Như vậy thì để mà xét về khía cạnh ưu tiên ý, thì công ty chúng ta sẽ tập trung vào cái việc là xây dựng phát triển trung tâm đổi mới Skyway ở Sharjah UAE cho các cái tuyến đường mới này. Это самое основное, что хотелось вам донести, уважаемые коллеги. Но здесь еще очень важно что сказать, что сейчас головная компания, владелец технологии, готовит четкое предложение, о котором мы в ближайшее время с вами услышим. Мы не уполномочены его сейчас озвучивать. Буквально вот в ближайшее же время очень интересное предложение будет для того, чтобы как бы ускорить все эти процессы, которые бы позволили выйти именно на показ уже эксплуатационных, то есть серийных вариантов. А это очень важно для покупателя. Потому что пока покупатель будет стоять и смотреть, да, это такой, как бы, скажем, демонстрационный вариант, а как я на нем, как я его использовать буду. А когда он четко видит, что на трассе со скоростью 150 километров идет тяжелый грузовой Юниконт и тяжелый от пассажиров выше вагон или сцепка вагонов, то это все совсем другое. И поэтому, а это нам очень важно, как я уже вначале показывал. Пожалуйста, Хелм. Và như vậy thì chúng ta vừa nói tới những cái điều chính mà chúng tôi muốn chuyển tới các bạn. Gần đây thì tập đoàn cũng đã họp và đưa ra một số quyết định liên quan tới những cái đề xuất khá là hấp dẫn và dự kiến là sẽ sớm đưa vào trong thời gian tới. Hiện nay thì chúng tôi cũng chưa được quyền để nói cụ thể về cái điều đấy, nhưng mà chắc chắn là trong thời gian sớm sắp tới sẽ có những cái đề xuất hấp dẫn mà các bạn nên theo dõi. Nó liên quan tới việc làm sao để cho đẩy nhanh tiến độ các cái quá trình liên quan tới đưa vào khai thác vận hành hàng loạt đối với các hệ thống vận tải. Thì cái điều này chúng ta có thể nhắc lại, nó cực kỳ quan trọng đối với khách hàng của chúng ta, tại vì khi mà họ tới, họ nhìn vào trung tâm trình diễn, nó là một cái hình ảnh khác. Còn khi mà họ nhìn thấy được là những cái thành phần di chuyển nó chạy với tốc độ tới 150 km/h, nó vận chuyển được những cái container hạng nặng, unicorn hạng nặng của chúng ta di chuyển, hay là những đoàn tàu mà nó có sức chứa tới hơn 100 hành khách, thì đấy là những cái hình ảnh nó mang tính thuyết phục hoàn toàn khác, và điều đấy cực kỳ quan trọng đối với các hành khách, các khách hàng của chúng ta. Завершая, я хочу еще раз просто остановиться. Мы на 14 этапе, и остался вот 14-15 этап, это практически 20-21 год, и в этот период нужно вывести, внедрить именно уже эксплуатационные варианты, которые ждут на рынке, и как серийные, это как серийное производство, то есть готовно к серийному производству. И этим сейчас надо, это и есть цель, основная цель, на которой сейчас надо будет как бы сориентироваться. И поэтому головная компания и владелец технологии делает сейчас упор именно на этом. И для этого будут даны определенные возможности и нашему сообществу с вами поддержать инвестиции.
как, что услышите в ближайшее время. Йо. Và về kết luận thì tôi có thể nhắc lại cái điều này, tức là chúng ta đang ở giai đoạn 14, còn giai đoạn 15 nữa thôi. Về theo kế hoạch thì nó sẽ còn năm 2020 và 2021 nữa. Mục tiêu mà tổng công ty đang tập trung tới trước hết là cần phải đưa ra cho ra mắt những cái ứng dụng sản phẩm khai thác vận hành thực tế mà thị trường đang có nhu cầu, đang mong chờ, và tiến ra việc sản xuất hàng loạt. Đấy là những cái mục tiêu mà tập đoàn đang tập trung tất cả mọi nỗ lực để đưa vào. Và đấy cũng là cơ hội đối với những nhà đầu tư của chúng ta. Chúng ta có thể giúp được gì cho tập đoàn liên quan tới thu hút những khoản đầu tư để phục vụ cho những mục tiêu đấy thực hiện được càng sớm càng tốt. Забыл вам две хороших новости сказать. Дело в том, что сегодня как раз был контакт и с университетом, Ханойским университетом транспорта, и с одним из партнеров по проекту в Халонге, и все сообщили о своей готовности идти дальше. То есть готовиться будет, когда это отдельно, вариант, скорее всего, в мае месяце мы будем, по крайней мере, так будем планировать, даст Бог, быть в Ханое, вот, и все эти дела вести дальше. То есть жизнь продолжается, и это очень важно. То есть ради чего это все делается? Это делается ради того, чтобы выйти уже в период, именно когда внедрение и начинается эксплуатация. Và tôi xin phép được gửi tới các bạn hai tin tốt nữa mà chúng tôi vừa mới nhận được. Đó là hiện nay thì từ những cái thông tin từ Đại học Giao thông ở Hà Nội và đối tác từ dự án Hạ Long thì đã có phản hồi lại cho chúng tôi biết, và họ đang sẵn sàng để tiếp tục tiến bước cùng chúng ta. Và dự kiến là trong tháng 5 sắp tới thì chúng tôi sẽ có đoàn công tác tới Hà Nội để thực hiện những cái bước xúc tiến dự án tiếp theo. Như vậy thì cuộc sống của chúng ta vẫn đang tiếp diễn một cách tốt đẹp, và cái điều quan trọng là chúng ta đang tiến tới cái giai đoạn ứng dụng thực tế, đưa vào khai thác vận hành thực tế của các hệ thống vận tải mà chúng ta mong chờ. Итак, еще раз благодарю, дорогие друзья, еще раз поздравляю вас с праздником, благодарю переводчика Гео и передаю слово уважаемым коллегам Франчишку Солару и Тео. Thì phần webinar của chúng tôi đã kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, và xin chúc mừng các bạn mừng ngày lễ kỳ nghỉ lễ sắp tới của đang diễn ra và sắp tới của các bạn. Sau đây thì chúng tôi xin chuyển lời cho cái phân tích sách Solar, và em xin chào các bạn. Dobrý den. Já jsem rád, že opět s vámi tady můžu být. I tak, jak Vladimír říkal, já teď mluvím po česky, dvě důležité věci vám možno uslyšet. Jedna důležitá věc, to, co Vladimír pověděl, že práce v šarži pokračují. My jsme včera měli videokonferenci s panem Junickým. A druhá důležitá věc je, že my jsme ve svázání s partnermi v Vietnamu komunikujeme, připravujeme věci, takže už len čekáme, když bude možnost opět letět do Hanoje a střetnout se s vámi i organizovat velice kvalitní konferenci. Jo? Xin chào tất cả các bạn. Tôi thấy rất là vui mừng là đã được gặp lại các bạn ở tại đây. Và
Thứ sau về thông tin của ngài Maslow thì tôi cũng có nói về hai thông tin cũng đặc biệt là rất là vui đối với cho tất cả các cộng đồng chúng ta. Thứ nhất là phía bên chỗ Dubai, bên Sharjah thì bên UAE thì công việc vẫn tiếp tục. Ngày hôm qua chúng tôi có nói chuyện hội thoại với ngài Unitsky và công việc bên đấy vẫn tiến triển, vẫn tiếp tục một cách rất là tốt đẹp. Điều thứ hai là với các đối tác của chúng tôi ở tại Việt Nam thì chúng tôi vẫn còn có những cuộc vẫn tiếp tục là những đối thoại và những thông tin vẫn là tiếp, vẫn là công việc vẫn tiến hành. Và chừng mực nào có thể thì chúng tôi sẽ bay sang Việt Nam để lại tiếp tục công việc của mình và của chúng ta. Và hy vọng là sớm chúng ta sẽ gặp lại các bạn ở tại Việt Nam. Čiže v tomto situácii pán Junický naozaj potrebuje teďkom lojalnosť z našej strany, potrebuje podporu z vašej strany, lebo víte, že svět se tak trošičku zbláznil s týmto koronavírusem a mnoho lidí se ptá, jak jsou věci, kdy to bude dostavený, kdy už půjdeme na světový trh a tak dále a tak dále. No, pán Junický se též ptá nás, jak organizujeme práci, jak organizujeme investice, protože, jak dobře víte, holding společnosti Skyway nemají žádný půjčku. Všechno se dělá na základě toho, kolik penězí přijede do společnosti, tak se pak může stavit. Jo? Như vậy á, là công việc chúng ta thì là vẫn tiếp tục, nhưng mà chúng tôi với ngài Unitsky thì ngài cũng có nói là hiện nay là ngài đang Unitsky đang cần những cái sự hỗ trợ của chúng ta và cần sự lòng trung thành cùng với ngài Unitsky và cũng như là cái sự nghiệp của Skyway. Và ngài có nói là thế giới vừa rồi nó cũng có sự gọi là điên rồ vì cái vụ con virus gọi là COVID-19. Thì công việc ấy thì vẫn tiến hành, nhưng mà mọi người lại hỏi câu hỏi, tức là cái sẽ là bao giờ và như thế nào, rồi bao giờ thì là tiến ra thị trường, bao giờ thì là có thể lên thị trường chứng khoán hay là vân vân. Rồi thì ngài Unitsky cũng hỏi, Unitsky cũng hỏi là vậy thì hỏi lại chúng tôi ấy, thì vậy thì công việc của chúng tôi các anh đã làm đến đâu và tiến hành như thế nào, đã làm được cái gì, chuẩn bị như thế nào. Nhưng có điều quan trọng là gì? Về đoạn tài chính ấy, là chúng ta là tiền ấy là của Skyway không phải có một khoản nợ nào đối với ngân hàng hay là các quỹ nào đó, mà bởi vì đây là của chúng ta và cùng nhau cùng vào đây. Cho nên là cái việc ấy chúng ta cũng có những cái khó nhưng mà lại cũng có cái dễ. Osobně si myslím, že všichni, kteří jste přihlásili mě poznáte, není potřeba se nějak extra představovat. Snad len tolik řeknu, že já jsem udělal první svou investici v prosinci 2015 roku, když nebylo nic. Když v tom roku se začal stavět ekotechnopark, a my jsme se první dostali do ekotechnoparku v dubnu 2016 roku, když len zo pár podporných systémů bylo postaveno, z jedné třetiny byla postavena stanice a těšili jsme se, že ano, je to realita, vidíme, že naše investice jdou na správnou věc, že v Bělorusku se staví a jednou to bude dopravný systém, která zmení celý svět dopravy. Tôi cũng tự giới thiệu về phần tôi là
là František Solár, nhưng mà thực ra thì các bạn cũng đã biết tôi cũng đã nhiều lần rồi, đã chúng ta gặp nhau. Về nếu mới giới thiệu về những cái tôi thì như thế đây, thì là đã từng là những cái giai đoạn mà tiền học là thì không nói gì, nhưng mà về đến Skyway ấy, thì là ngày František Solár bắt đầu là đầu tư vào cái sự nghiệp của Skyway bắt đầu từ tháng 12 năm 2015. Lúc đấy ấy, là hầu như là trên trên thế giới này hầu như chưa có một cái gì cả. Và sau khi mà tham gia vào đầu tư ấy, chỉ là cái sự lòng tin tưởng. Và sau đến tháng 4 năm 2016 thì như là bắt đầu là đã được xem và trình diễn, và thì thấy là được xây dựng, bắt đầu là xây dựng được và thì bắt đầu tức là bắt đầu xây dựng ở trên công viên công nghệ sinh thái, thì chúng tôi cũng đã được xem và đến trình diễn ở đấy rồi, và bắt đầu chúng tôi bắt đầu tin tưởng là cái này là cái sự công nghiệp, sự việc có thật, mà cái sự nghiệp rất là mang lại những cái điều tốt đẹp cho cả thế giới. Và sau đấy thì những giới thiệu đấy thì ngài đã tiếp tục để vào trong cái sự nghiệp của cái Skyway của. Důležitá je jedna věc. Ukažte mi ve světě společnost, která má plán rozvoje a implementace technologie do roku 2050. My se můžeme pochválit s takovouhle vizí, protože když si vytáhnete roadmap z white paper, tak tam je v tom roadmapu popísané všechny aktivity, které společnosti Skyway budou dělat do roku 2050. A tam jsou konkrétní projekty. Takovouhle druhou společnost ve světě nenajdete. Jo? Cái này trên thế giới ấy, thì các bạn hãy tìm cho tôi một cái công ty nào đó và có một cái chương trình hành động cho đến từ bây giờ cho đến năm 2050. Về Skyway ấy, thì các bạn đã tìm thấy trong sách trắng ấy, thì là mọi việc tất cả mọi thứ đều rõ ràng ở trong đấy rồi, chương trình hành động phải làm cái gì và từ năm nào, vào những cái chương trình có hết ở trong đấy, trong sách trắng của mình. Các bạn thử tìm cho tôi một cái công ty thứ hai là có công ty nào mà có được một cái chương trình hành động mà xa đến như vậy không? Đấy là một cái sự tuyệt vời của Skyway. Já jsem připravil pro vás takovou mou vizi, jak by to mohlo všechno probíhat. Předtím, jak vám to objasním, se trošičku musím vrátit do minulosti. Já když jsem se připojil do projektu v roce 2015, tak hodnota startupových podílů byla 0,00166 dolarů. Podotýkám ještě jednou, tohle to bylo v roce 2015 v prosinci. Jo? Ở đây nhé, thì chúng tôi có thể cho các bạn xem một cái đồ thị, đó là về cái tầm nhìn. Nếu mà chúng ta quay lại từ bây giờ cho đến năm 2015 ấy, thì từ lúc đấy hai năm 2015 lúc mà bắt đầu thì là cái giá trị của cái cổ phần lúc ấy bán ra với giá là 0,00165 đô la cho một cổ phần. Các bạn thấy tưởng tượng ra được không? Từ năm 2015 không? Rocky. Teďko máme rok 2020 a jak můžete vidět, ta reálná hodnota akcí alebo reálná hodnota startupových podílů se postupně zvyšovala. A teďko, když si tak sebereme, že průměrný diskont je 35 alebo 33, tak teďko hodnota ta reální hodnota našich podílů je zhruba 0,033. Jo? Như các bạn thấy, nhìn trên đồ thị ấy, từ năm 2015
cho đến bây giờ là năm 2020. Thì cái trị giá, trị số của cái cổ phần hiện nay nó bắt đầu tăng theo năm tháng. Và như hiện nay nếu mà trung bình là cứ một đô ăn là lại được 33 cổ phần, thì có nghĩa rằng là cái trị giá hiện nay là nó cỡ khoảng 0,33 đô, 0,033 đô la một một cổ phần. Co můžeme očekávat? Pán Junický veřejně řekl, a máme to samozřejmě potvrzené i vo white paper, že v červenci roku 2020, červenci, jul, se uskuteční veřejná ponuka SVG tokenu. A první ponuka tokenu v hodnotě 60 milionů dolarů. A nominální hodnota těch ponuků, těch tokenů bude 0,01 dolar. Jo? Nay thì ngài Unitsky cũng đã vừa rồi đã nói rồi. Tức là cái như cũng như trong của sách trắng cũng đã có. Thì đến tháng 7 năm 2020 là về Skyway sẽ đưa ra một cái chương trình token là SVG là Skyway token Skyway Global ấy. Sẽ đưa ra một cái gói là token với trị giá là 60 triệu đô la và giá mà bắt đầu khởi điểm là 0,01 đô la cho một cái token. No, samozřejmě ta ponuka tokenů bude pokračovat dál. Ale dostat se k podílu společnosti bude jen do určitého možného času. Tady někde dokončíme tu 15. etapu, jak i Vladimír řekl. Po tomto termíně už nikdy nebudete moct přijít k podílu společnosti Skyway. Jo? Đó là về cái việc mà bán cái cổ phần hiện nay vẫn đang còn tiếp tục. Tuy nhiên là cũng không thể là cái giai đoạn mà bán Sky cái cổ phần một cách là mãi mãi được, mà nó chỉ có một cái thời hạn nhất định thôi. Tức là cho đến hết giai đoạn cho đến giai đoạn 15. Và sau đó ấy, thì việc mà mua bán cổ phần mà với cái giá ưu đãi tức là của từ tập đoàn ấy là sẽ không còn, các bạn không còn cơ hội nữa. Chỉ có được một cái giai đoạn là nhất định thôi ạ. Já jsem vám minule prezentoval, jak se budou vyplácet dividendy. Na hlediska tohoto je velice důležité, abyste teďkon měli zabezpečené podíly společnosti, nakolko po IPO, když ta reální hodnota našich podílů ke konci 15. etapy se vyrovná k nominální hodnotě, tak společnost udělá initial public offering a od tohto momentu na základě konvertibilní smlouvy máte konvertované vaši podíly na obchodovatelné akce s nominálnou reálnou hodnotou 1 dolar. Như tôi đã nói thì về trong giai đoạn hiện nay cái việc mà chúng ta là mua bán cổ phần đấy, và trước đây tôi cũng nói về cái việc cái cổ tức đấy, thì trong lúc này ra hiện nay là chúng ta nên tập trung vào cái việc mua cổ phần, bởi vì cũng sắp đến cái lúc mà cái giá trị thực của cổ phần đấy nó sẽ tăng lên dần và đến lúc mà gần đến với cái giá trị thực của cổ phần ấy, thì lúc đấy là chúng ta sẽ tiến hành là IPO. Cho nên là cái việc quan trọng nhất hiện nay là gì, là cứ tập trung vào mua cổ phần cho đến khi mà trước lúc khi mà đóng giai đoạn. Tôi
tomhleto čase končí startupová fáza. Víte, ono možno někdy podceňujeme startupovou fázi společnosti Skyway, protože je to veřejná startupová fáze. Vzpomeňme si na startup, já bych chtěl vám připomenout, když společnost Facebook a Zuckerberg dělal startupovou fázi společnosti Facebook, dělali ji 7 let od roku 2004 po rok 2012. Tento startup byl zakryt. Nebyl to public startup. To byl jen pro ty mecenáše, kteří ho podporovali. Nikdo z nás i z druhých koutů světa nemohl investovat do startupu Facebook. A teď nám je to ještě jistý čas umožněno. A proto je to potřeba využít, nebo potom, když společnost udělá IPO, už tahle ta možnost nebude. Jo? Bây giờ thì chúng ta nói là cái moment có thể nói về cái giai đoạn mà startup ấy là cũng nó sắp sửa, coi như là nó kết thúc. Khi nào mà lên IPO thì có nghĩa là chúng ta đã không còn một cái cơ hội nữa. Coi chúng ta đúng đấy là không còn cái cơ hội để mà mua cái cổ phần của Skyway nữa, của cái hãng của chúng ta. Và tôi cũng nhắc nhở là ví dụ như là cái công ty Facebook hay là của cái hãng Facebook ấy, là cái giai đoạn mà startup của họ là hết những 7 năm, mà chúng ta thì là bắt đầu là từ cũng gần rồi. Mà sau chúng ta nhớ rằng là hết cái giai đoạn mà startup ấy thì cái cơ hội mà để cho chúng ta mua cổ phần hầu như là không thể bao giờ quay lại được nữa. Các bạn cứ nhìn thấy các cái công ty đã lên sàn rồi thì có ai quay lại được mua được như vậy nữa đâu. Cho nên và muốn nhấn mạnh là về cái việc quan trọng của cái mua cổ phần của chúng ta lúc này là như thế. Samozřejmě pak, když se udělá IPO, když společnost pojede na burzu, od čeho bude záviset hodnota už našich obchodovatelných akcí. Když bude o technologii zájem, tak hodnota akcí půjde nahoru. Když samozřejmě když nebude zájem o technologii, tak ta hodnota akcí bude stagnovat. No ale my podle terajší situace, a pán Junický nám to i včera potvrdil, že zájem o technologii je velice veliký. Takže my můžeme předpokládat, že s těmi akcemi, kterými společnost půjde na burzu, tak jejich hodnota bude růst. A my můžeme klidně předpokládat, že může dosáhnout 5 dolarů, 10 dolarů, víc po určité době. No už nikdy nebude ta hodnota tak, jak je teď, jak je startupové fázi. Čili toto my musíme využít a toto my musíme vědět, vysvětlit i našim potenciálním zájemcům, našim potenciálním partnerům, že toto je teďkom hře. Že my, každý z nás, i naši potenciální partneři, můžou přijít k velice hodnotným podílům za nízkou cenu. Jo? À, trong cái giai đoạn mà chúng ta là cái giai đoạn startup và sau khi mà lên bursa ấy, tức là lên IPO ấy, lên thị trường ấy, trên thị trường chứng khoán, thì có nghĩa là lúc đấy sẽ phụ thuộc vào cái việc là có cái sự công nghệ của chúng ta có được quan tâm hay không. Nếu mà không được quan tâm thì giá trị là nó sẽ xuống, mà nếu quan tâm thì giá trị là của cái cổ phiếu nó sẽ lên. Là những cái gì mà hôm qua chúng tôi có cuộc hội thoại nói chuyện với ngài Unitsky thì ngài khẳng định là cái việc
cái sự quan tâm về cái công nghệ của chúng ta là hiện nay đang có và sự quan tâm rất là lớn. Chính vì vậy ấy, là có thể khẳng định được rằng là cái việc và thành công của chúng ta là rất là lớn. Và cái việc sau khi mà nó quá đoạn stop là lúc lên thị trường ấy, thì chắc chắn là cái giá cũng có thể là từ cái giai đoạn mà nó lên không phải là trên không phải là một đô sau khi đấy nữa, mà nó lên có thể những cái đồ thị đấy các bạn nhìn thấy ở trên, nên là cái chuyện chắc chắn nó lên. Já bych chtěl vám ukázat druhý slide, kde vám bude všechno jasné, the share capital contribution. Všichni víme, že Global Transport Investment imitoval startupové podíly v hodnotě 400 miliard dolarů. A část z nich, 30% jsou privilegované, jsou obyčejné akcie, a 69% jsou privilegované akcie. Jo? Như các bạn nhìn thấy ở trên cái đồ thị ấy, thì cũng thấy là những cái số cổ phiếu mà chúng ta đã được bán ra và phụ thuộc vào rồi còn là cái từ cái số tổng tất cả là 400 này, số lượng là bán ra là bao nhiêu này, và cái giá trị của bên các cái công ty mà đang nắm giữ, các bạn có thể nhìn thấy trên rõ ràng một cái rõ ràng ở trên đồ thị, trên cái biểu đồ này. V začátku těch privilegovaných akcí bylo 133 miliard. Když si spočítáte 60 miliard zde v Eurasia Rail Skyway System Holding a 70,4 miliard zde v Eurasia Rail Skyway Holding 2, tak tento součet vám dává tento součet vám dává 133,6 miliard startupových akcí. Jo? Này nhìn thấy đấy là từ cái holding các cổ phiếu mà các cổ phần nằm trong holding 1, holding 2 đến holding 3, và cái tổng ở trên đấy là nó đã lên được cái cổ phần mà của loại B ấy, hiện nay là nó là sẽ là 133,622,477,666 cổ phần. Từ trong cái holding mà nó giữ các cái nắm giữ của cái cổ phần của cái tổng công ty là GTI đấy, thì tổng của nó là một bên là 73 tỷ và cộng với 63 tỷ là thành 133 này. Đó, nhìn thấy á, đấy là những cổ phần đã bán ra, lập tức là nó nằm cổ phần mà tức là cổ phần. Když se zakladaly tyhletí společnosti a přesunuly se akcie Global Transport Investment do Eurasia Rail Skyway Holdingu a Eurasia Rail Skyway Holding 2, ještě nikdo nepředpokládal, že budeme potřebovat Eurasia Rail Skyway Holding 3, protože jsme začali stavět Skyway Centrum v Šarži. Ale tam bylo potřeba vyřešit problém, protože všichni privilegované akce byly přesunuté do těchto dvou společností, 10 z nich staly kmeňové akcie těchto společností, a když se založil Eurasia Rail Skyway System Holding 3, předtím 146 miliard akcí z obyčejných se muselo přeradit do privilegovaných, jak tuhle tu můžete znát. A tyhleti pak po tom, jak se přemístili privilegovaným akcím, se posunuli do Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Jo? Trên cái biểu đồ ấy có thể giải thích như này. Lúc đầu ấy là định bán ra là 60 tỷ. Sau đấy là lúc đấy là mới thành lập là cái công ty RSS Holding số 1.
xong tiếp tục lại bán tiếp là 73 tỷ nữa, là vì cái công việc là cần phải biến ra thành tiền, là kiếm ra tiền để làm công việc của mình. Thì như vậy là nó ra là 133 tỷ. Và trước lúc đấy thì chúng ta vẫn chưa thể tưởng tượng ra được là sẽ có một cái holding 3, cái holding số 3 ấy, mà nếu mà sẽ bán ra 146 tỷ nữa, tức là cộng cả 3 cái holding trở lại vào đấy, thì là thành 60 cộng 73 cộng với 146 tỷ, là tổng cộng hết là 297 tỷ là được chuyển ra thành các loại cổ phần dạng B. Đấy, thì như vậy là cái việc cổ phần mà của công ty bán ra ấy, là hiện nay tiếp theo là 146 tỷ nữa, đó là cái cổ phần nằm trong cái holding 3. Và như vậy là cái số lượng cổ phần mà được bán ra hiện nay là sẽ tổng tất cả là 297 tỷ. Čiže všechny tyhle tři společnosti teďkom mají své kmeňové akce z privilegovaných akcí, které se tam přesunuly. A už se k investorům dostala polovina z každé sumy, polovina z každého množstva akcí, minus jedna akce, takže polovica plus jedna akce zůstává Eurasia Rail Skyway System Holdingu, taktéž polovica minus jedna akcie se dostala k investorům, to se už vyprodalo, a polovica plus jedna akcie zůstává zde. A teďkom my investujeme přes Eurasia Rail Skyway System Holding 3, pokud se nevyčerpá 73 miliard minus jedna akcie pro nás, polovina plus jedna akcie zůstávají též Eurasia Rail Skyway System Holding 3. No a s tými akcemi, které tam zůstávají, tyhle těch třech společnostech, oni jedou na burzu. Oni nemůžou odprodat všechny akcie a jít na burzu. Akce, které tam zůstávají, s těmi akcemi společnosti půjdou na burzu. Jo? Các công ty holding 1, holding 2 và holding 3 ấy là bao giờ ấy cũng là chỉ bán được bằng một nửa trừ đi một cổ phần. Vậy là ví dụ như là cái 60 tỷ của cái holding 1 ấy thì 60 tỷ thì gần 30 tỷ ấy là được bán ra cho các nhà đầu tư. Holding 2 ấy là bán ra là có tổng là 73, nhưng mà thực tế là các nhà đầu tư ấy là chỉ là được quá không được quá bán, tức là bằng một nửa trừ đi một đó. Thì chỗ holding hai chẳng hạn thì là nó là 36 tỷ mà trừ đi một đấy, và bế holding ba là sẽ bán ra là 73 tỷ trừ là có nghĩa là lúc nào mà bán được gần đến một nửa thì là lúc đấy là sẽ là cái thời điểm là sẽ ra lên sàn. Jak jsem říkal, tyhle ty podíly společnosti jedou investorům. A samozřejmě investice od investorů jsou děleny na dobudování ekotechnopark Mariny Gorké i do nového centra, Skyway centra v Šarži. No a Pajunický říkal ještě jednu velice důležitou věc, že pokud se Expo 2020 přesune na příští rok, co už se o tom říká víceméně rozhodnuto, no konečné stanovisko bude v červnu, v tomhletom roce. Skyway bude mít připraveny 3 expozice v Šajra do termínu, kdy se měl konat Expo 2020. To značí, že do
srpna 2020 budú pripravení v šarži 3 varianty dopravných systémov. Theo? Cái lượng tiền mà của cái từ các nhà đầu tư lúc đấy October là gì cho đến thế này trong cái tiền mà đầu tư của các nhà đầu tư ấy, hiện nay được chia ra làm mấy nơi chúng ta ấy là đang lúc đầu ấy là có cái Techno Eco Techno Park ở chỗ Marina Gorka ở Minsk cạnh Minsk ở Belarus. Và sau đấy, cái khoản tiền nữa là tập trung vào bên chỗ Skyway Center, bên Sharjah. Những khoản tiền đầu tư của chúng ta ấy, là được để mà đi làm các cái trung tâm công nghệ. Và như ngày UNESCO có nói, tức là cái Dubai Expo 2020 ấy, là năm nay bởi vì do cái việc, do cái dịch, đại dịch, cho nên đã chuyển sang năm 2021, chuyển sang một năm. Nhưng mà cái việc đấy thì đấy là của cái Expo ấy thì cũng không ảnh hưởng đến công việc của chúng ta. Nhưng mà vì chúng ta vẫn cứ tiếp tục và đến cho đến tháng 10 năm nay thì chúng ta cũng sẽ có sẵn ba cái đường ray để đi biểu diễn, để trình diễn các cái mô hình giao thông của chúng ta. Cho nên là chúng ta nhớ rằng khoảng đến tháng 10 là chúng ta đã có các cái thứ để mà trình diễn rồi. Mặc dù là không có cái expo thì chúng ta vẫn có thứ để mà chúng ta để thực hiện các cái công việc của chúng ta. Ale to bylo z mé strany všechno. Ja sa vám chci poďakovať, že ste sa pripojili dnes na tenhle webinár. Určitě na příští týden připravíme s Vladimírem nové prezentace, budeme mít nové informace, budeme vás samozřejmě informovat. A já se už teď těším na opětovnou cestu do Hanoja, kdy se potkáme s vámi, s našimi partnermi a budeme pokračovat v těch diskuzích, které tam byly. Samozřejmě já bych se rád poděkoval Theo za překlad a přeji vám hezký den, veľa zdraví a dovidenia, nashledanou příští týden. Của tôi ấy, của ngày hôm nay là thì có lẽ là cũng đã tôi trình bày hết tất cả rồi. Tôi cũng rất là cảm ơn các bạn đã về đây, đã quay lại đây cùng với tôi ở trên Kevina và chúc các bạn được thành công, có nhiều sức khỏe. Và tôi cũng rất mong được có sớm, có ngày để cùng hội tụ với các bạn tại Việt Nam. Xin chào các bạn. Bye bye, all the best. Bye-bye. Thank you. The best. Thank you. Vâng, děkuji Františku. Děkuji panu Františkovi Solárovi a panu Maslovovi i pana Jiu. My jsme dneska už pěkný webinář. Tôi có nói một đơn giản. Hôm nay rất là tôi cũng vui được ngồi đây cùng với các bạn, cùng với các ngài Maslow và ngài Francis Sola và cùng với anh Hiếu để có một cái buổi ngày hôm nay. Và đến một tuần sau nữa thì chúng ta lại hẹn chúng ta gặp nhau để có những thông tin mới và hy vọng là sớm có ngày gặp lại ở tại Việt Nam. Hôm nay xin gửi chào tất cả các bạn. Bye-bye. Bye-bye.